Asing roha madiha mudo dami nasian debata ama dot sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sejahtera bagi kita semuanya, terkhusus kepada para sahabatku muslim. Saya mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga hari raya tahun 2025 ini mendatangkan sukacita besar dan rasa damai di hati kita semuanya. Salam. Akamang beginang tatangihon mahatani debata ima janita pertaniangan di enet sian turku epistel minggu tanggal 6 April 2025 tersurat di Kesalmen Bidu 126 ayat sada rodi ayat onom ujahama dihita salutna Ede hananakko dinamulak tinogiho di Jehovah akan terbuang sia-sion doson halak namar nipi dohita gok parekelon maujui pamangata jalamarolopolop dilata martaringot maujui di tonga-tongani akapar bigi gudang manabinahin ni Jehovah tunasida gudang matongon nabinahin Jehovah tuhita jadi marhiras niroha mahita Saito gihon mahulak ale Jehovah akan terbuang sian hani somon akasunge di tanah tuk kandang sina akan amarilu ilu lahu manabur marulupoluk dosobut lahu manggotil mardala-dala pe ibana uhut tangis tau sumusung boni sisabun onoton rodo ibana sobut marulupoluk mangusung akka tibalana Kuria nahina holongan. Ya doa kamang beginang marnipi dapotan emas. Isenaya eta marnipi mendapat emas. Dia kanong hea 3 gram madah. Dapat tak emasi di bagasan nipi 3 mayang. Jalabuhado pakilalata dina marnipi akamang beginang. Dabodo las dorhata mekel sendiri marahi date itu kinamar niki pasti do tabo pakilalaan dan itae kamang duinang alai dum tarsungul hita sian namar dipion gabi adong ma rasa sial manang pakilalaata hirana ay sial mon ay koran namar nipi do hape inarohatta alai mema kamang do inang adong do jolma nang peholan nipi las dorohana daripada sama sekali dakya maniup emas mendapat emas bapinuma nang apala holan dini bitahe narohana hampir sarupa doi molomar nipi hida dapotan hepe nama cai gudang las doroha holan nipi beraho dunga las roha di sini daripada istilah sabor nipi kan iri dia kamang ina gawat deh sabor nipi kiinna itu sudah negatif dan cuma pemahita marnipi na tawo boy mekkel pinomat mekkel didiki namar nipi kamang ina hal na biasa do marnipi molak kana bisu mandok itu adalah bunga-bunga tidur Jalagariada di bibir tahun adong do jupak takan cerita mimpi bahkan ada ahli tafsir mimpi alai minafsir mimpi mana dan nalahu marjujidan dan nalahu membahas nomor mana membahas togel songon na uji tahe alam kita esanar soalnya kamang linang dengan berarti 25 alai adong do dapota di son di Bibilon ahli tafsir mimpi isarana si Joseph nagabe terkenal ibana ala di tafsir ibana mimpi ni raja Parao alai marnipi laho baluahom bangsoi urian hina holo
asa ido nataida diturpuk jadi tahun di Psalmen 120 namon hirana marni pido bangsa Israel majalo haluauni dido dinamulak na terbuang tinong ihoni Jehovah doson halak namarni pido nasida. Apabila dapat keluar dari pembuangan dan pulang kembali ke tanah perjanjian, itu adalah ibarat orang yang bermimpi. Alayak kamang inang dang nanay membahas ni pijay betaonda ate alay adong do hubungan nasono uju tarbuang bangsoi dungamago be pakirimon nasida matcay dao Jerusalem las daodo nang bakas cor siya nasida lapatan na daodo nasida siya debata di dia Tuhani isi mangurupi nasida isi mangaramoti nasida isi namanjaga nasida ay daodo Tuhani daodo bakas coroi alani ni pinamai molo boy nasida mulak tu Yerusalem ni pinamai molo boy nasida mamasuhi bakas coro ni pinamai molo boy nasida pajupang doho debata. Jadi sama sekali dang adong terbersih di bagasan pikiran, di bagasan rohana sida boy mulak tu tano na pinar baga-baga ni debata. Alaya tamang ida songoni do anggo dia jol mau. Alada songoni anggo di debata. Topu naso panagaman di situasi nasongoni di keadaan naso adong be pakirimo ni bangsoi di keadaan naso apalamarni kipe dan tolak nasida be mereka tidak mampu hanya membayangkan bahkan bermimpi saja mereka dapat kembali ke tanah perjanjian mereka tidak mampu. Alai di situasi nasongoni ida makuling debata marhiti hatana mado dinamulak tinogio ni Jehovah akan terbuang sia-sion dosun halak namarni pidohita. Psalmen 120 ayat sada lapatanna unang be tarpodo unang be gale unang be putus asa unang be madele ala dungaro Tuhani marhite akana kosona marhite hatanai marhite babaga-baganai di baritahon do na itong ihonon na bangsonai mulak tutano na pinarbaga-bagay halani unang besay marsak unang besay gali alay ikon go ekel nama ikon marlas tiroha nama jala marulopolo mabangsoi laho mamuji di bata huria na hinahologan alanido mulut taide tumpuhon gendihon bangsa Israel 5 balgani pangurupio ni debata lahu paluau nasida sian hato balon bareli asa dipataru nasida muse tu Jerusalem nabok las ni roha do parulopulopon asa disima nasida mamasuhi bakas coro naktu bakas coro las disima nasida lahu mamuji Tuhani lapatanna mamuji Tuhani ikon goklas di roba dan jadi gali-gali dan jadi mardongan parutumuton dan jadi nabiya dan jadi biahaton dan jadi busisal apalagi mak tokong di bagasan nahurang porsia nasida unang mak songoni ngasai di alai sebalik nabe unang do ala di do naik paluau di debata bangso naik gede gijang marohana sida aidang alani hahebaton ni nasida mahanang alani pangulau nanadenggan ubahin na ditogi ho debata nasida mula daw alai murni ala asni rohani debatado nida bangsonai nasatia do debata di padan nabi nahinai tu bangsonai ido umbahin dido doson halak namarni kido hita hirana so mungkin do alai betul-betul terjadi menjadi fakta lapatanna di luar di pikiran nasida bahenoni debatado nadumenggan tu nasida apa yang tidak terbersih dalam pikiran di dalam hati Tuhan menjadikan itu memberikan itu Tuhan mewujudkan Tuhan memulihkan keadaan umatnya dan Tuhan
akan membawa mereka pulang kembali ke tanah perjanjian. Kamang do inang marningot gudang ido satta do tambahinat tanah umurangi boy do gabe mangabati ita gabe losok rohata mamuji Tuhani boy do mangabati ita gabe mako pakiri mota tu dia bata alai nang pesoni ida ma tong do diasihi di bata ida songon pengasina di bangsune jadi tung halongangan nabalgas itu tudo papahenan di bata tu ita di tikidanga dong bepos ni rohatta di sido di patomu di bata rohatta di tiki maheu jalamarsa kita di sido di apuli di bata rohatta di tiki marsai kita di sido di pamalum di bata kita jala di tiki gale kita di sido di leo di bata hagogo otu kita sotaboto mangido na lumenga tu kita alai di leo di batado nadinggani tu kita alani marningot balga di pangurpion di bata gok parek kelong mahita Maria iya marlas niroga jala marulupuluk mahita Turia na marlas niroga di dok parpesalmen parmula di bangsoi siad habuangani las niroga bulu na gok parek kelon jala marulupuluk jala pola di gok baron ibana las niroga ni bangsoi songon partani na marulupuluk mengusung akati balanna dia bersukacita pulang dengan membawa berkas-berkasnya songon partani na manggotil jala hasil gotilo naipe suk-suk tuk mangalehon bohal mulus ya lupari alai si parrohonota pandohan akan namari lilu lau manabur marulupuluk rusuk lau manggotil madala-dala pe ibana uhud tangis paus musung boni si sabu honoton rodo ibana sobut marulupuluk mangusung akati balanna lapatanna digulmit ni ngolutta ikon berjuang keras ni tak tamang ina nang penak ni do ala asni rohani di bata alai dung dilehon asni rohanai dung di asni bata hita dung di sesa di bata akadosatta dung ditubus ibadah hita maka kita harus bertransformasi maka kita harus berubah una beloso alai ikon bekerja keras mengula-ulota songan ni gombar onai songo partani ini dan dia lomong di bata hita losok mengula-ulota dan pasu-pasu ni di bata akan losok karejo alai manang isi na bekerja keras akaido dapotan tibalan manang pasu-pasu parbuik na diulana ahana tauda ido takota ido di pasu-pasu di bata sudenai gombaran biak kamang ina alai ang utama ima namang gombar somonima haluaun nani lehon di bata tu bangsonai dan hapalang las ni rohani bangsoi majalo haluauni so adok kiabe pakirimun alai to pudi bari tau de bata nang mawi hiuyan do pakla nasida alai di pahehe de bata do di patubu semangat nai baru ikut tamama mandok mauliate mamuji de bata jala ikut marsi tutuma mangula hobartu lomoni rohani de bata apa yang menjadi kehendak Tuhan itulah yang kita lakukan atau ulahumma ulam di bagasan hasil tongan do taringgason asa di sini hita boy managam pasu-pasu siap di bata hamulate umma basa-basa di bata unang urang-urang mandele alai totong maita berjuang mengaludui na dumeng na depe di parmul 2 tahun jala ingot unang alani karejotta namat segudang gabe tabet alasan sibuk gabe dang adong tikita lah mamuji de bata Tuhan akan marah atau taparade marohata doho pikirata lah manungunomu halugaon nani lehon itu katai gohi maroham do las niroha do pakrimon nang mardongan tangi yang tutuhani asa tangi honon di bata saluhut akka pamiluatta molo dung arotohani manopot nguluta marsada-sada dan be songon namar ni bibihita sudah menjadi kenyataan bahwa Tuhan mengampuni dosa
menyelamatkan hidup kita melalui pengorbanan anaknya Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Mauliate mari debata di hatam nabadiai tutudo bok lasni roha bok ekkel gudang tutu nabi nahenmu halongangan tu bakson jalanang kami pedu mau pakilalau kami Tuhan di patubu hodo kami ujugale diiringi hodo lakanami asabu itu Tuhan sahat menjalo haluau nasiah koi alani patubu kami lahu mangulahu nabi minggan depe opat tulo meneroham patau ma marite Kristus Yesus. Amin.